The assurance that has been given to us is that the SORT report can only be made available on the 1st of March in the year 2023. Lihlehliselwe uMatshi wonyaka ozayo ityala lesidlwengu esiquqa sibuyelela uNkosinathi Phakathi njengokuba amagqwetha akhe esalindele ingxelo yengqondo. Persons with disabilities must be involved in themselves participating in conceptualizing, developing, implementing, monitoring economic development policies and programs. Umongameli Ramaphosa uthi abantu abakhubazekileyo basacalulwa kwezoqoqosho, ipolitiki nakwintlalo. Inkosi Mazole isicaka sivumile ndingaphosanga maseko mandikhawule ndiwarhuqa. Inkundla ephakamileyo yasePalm Ridge kwimpuma yeRhawuti ilihlelisele umhla wama-27 kuMatshi wonyaka ozayo ityala lesidlwengu esiquqa sibuyelela uNkosinathi Phakathi. Le nkundla bekumele iwise isigwebo namhlanje kodwa ikwazanga ukwenza oko kuba amagqwetha kaPhakathi athi asalinde ingxelo yogqirha wengqondo nekulindeleke ukuba iphume ngomhla wokuqala kuMatshi wonyaka ozayo. UPhakathi wafunyaniswe netyala kwizityholo eziyi-148 ebejongene nazo neziquka ukudlwengula, ukuxhaphaza ngokwesondo, ukuxhwila, ubusela nokuba nomkhono wekati ongekho semthethweni. UNkosinathi Phakathi sisidlwengu ebesiquqa sibuyelela Ekurhuleni isithuba seminyaka 9. Wabanjwa ethwathwa kwiMpuma Randi ngoMatshi wonyaka ophelileyo. Lo kaPhakathi kuthiwa wayewarhwebesha amaxhoba wakhe xa esiya okanye ebuya esikolweni, kwaye kutyholwa ngelithi ebeye awadlwengulele kwizakhiwo zecawe. Ufunyaniswe enetyala kwizityholo eziyi-148 kwaye uwavumile onke amatyala atyatyekwa wona. Bekumele kuwiswa isigwebo namhlanje, kodwa amagqwetha akhe athi asalinde ingxelo yogqirha wengqondo ze acela ukuba eli tyala lihlehliselwe uMatshi wonyaka ozayo. The position currently, my lady, is that we managed to secure the assistance of a clinical psychologist. I'm not going to mention her name at this stage, Your Ladyship, but we have discussed this with Her Ladyship in chambers, and the assurance that has been given to us is that the SORT report can only be made available on the 1st of March. Abezotshutshiso nabo banqwalile kwesi sicelo. The state cannot really object as it is circumstances out of the control of Mr. Gukani. A date has been arranged with our office, the 27th till the 31st of March. We suggest that we put it down for the whole week in order for us to finalize this matter once and for all. Ukanti ijaji yechophele elityala iye yalihlehlisa emva kokumamela ingcombolo yamagqwetha kaPhakathi nabezotshutshiso. It is important that all relevant factors are placed before court to enable the court to determine an appropriate sentence. The court on those basis postponed this matter to the 27th, from 27th to 31st of March 2023. Lo kaPhakathi uza kuhlala eqamele ngenqindi eziseleni de libuye lichophe kwakho eli tyala ngomhla wama-27 ngoMatshi wonyaka ozayo. Umphathiswa wezemidlalo, ezobugcisa, inkcubeko umnumzana Nathi Mthethwa ebambisene norhulumente waseFreyistata uza kunikezela ngokusesikweni ngemyuziyam iWinnie Madikizela Mandela namhlanje. Oku kuza kwenzeka kwidolophana iWinnie Mandela neyisakwaziwa njengeBrandfort. Ngaphambili, le myuziyam yayilikhaya likamama uWinnie ongasekhoyo ngexesha wayevalwe umlomo ngurhulumente wengcinezelo. Kusenjalo abantu bale ngingqi bavakalise izimvo zabo ngale myuziyam kwakunye nokutshintshwa kwegama lale dolophana yaseBrandfort yaba yiWinnie Mandela. We are not happy about the museum because we don't have the access to enter in the museum. We don't know what's going on there, and many people are coming here from far towns and they don't have an access to enter the museum. So about the name, yes, I think many people in the community are not happy because some other people, they just heard that the name is going to change, but they don't have anything or what they can do about the name. The name of the town changing, man, it's the worst part because I'm the resident of this town. But I saw the road signs there saying the town is Winnie Mandela, not knowing when he started to communicate with the community to ask about the name changing. It's not good. It's not good to us as a community to hear the name changing after so many years we've been here hearing Brandfort, Brandfort, Brandfort. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi umxholo kwinyanga esandula ukuqosheliswa ibingukwaziswa kwamalungelo abakhubazekileyo ubusithi ukuxhotyiswa kwabakhubazekileyo kwimeko ekhuselekileyo nezinzileyo. Lo mxholo umemelela ukumiliselwa kwemigaqo-nkqubo eqaqambisa iimfuno, amava kunye nobungcali babantu abakhubazekileyo. Umongameli uthi nangona kunemigaqo-nkqubo ekhuthaza inkqubela phambili ngokuphathelene nabantu abakhubazekileyo, kodwa kusekho ukucalulwa kumandla kwabakhubazekileyo kumanqanaba ezopolitiko, uqoqosho nakwintlalo. Uhambise wathi ukuxhotyiswa kwabakhubazekileyo likhubalo kwintlalo ephuhlileyo, ebethetha kwingqungquthela ngokuxhotyiswa kwabakhubazekileyo kuqoqosho. Persons with disabilities must be involved in themselves participating in conceptualizing, developing, implementing, monitoring economic development policies and programs, which subscribes to nothing about us without us. That is very key and important. Now, all social partners and participants in this summit need to work together to achieve certain outcomes. Now, I've been particularly pleased to see that there are quite a number of government departments that are here, that are collaborating, working together to achieve this very noble objective of ensuring that we do indeed finally get to a point where people with disabilities do have a decent life. Abanye abahlali kwilokishi yaseNansfield eMusina kwiphondo laseLimpopo batyhola umasipala waseMusina ngonganyensiki. Abahlali batyhola ngokuba bahlawuliswa ngaphezu kwemali ekufanele ukuba bayihlawula kwaye bahlawuliswa imali yerhafu xa besandisa amagumbi okuhlala kwiiyadi zabo. Abahlali bathi umasipala ubacimela amanzi nombane xa bengazihlawulanga iinkonzo zikamasipala. UMoses Gobe uneminyaka engama-49 sehlale kwilokishi yaseNansfield iminyaka eliqela. Lo tata unabantwana bathathu, wakhe amagumbi ambalwa ukwandisa indlu yakhe ye-RDP ukuze akwazi ukuhlala kakuhle nosapho, aqeshise ngamanye ukuzenzela ingeniso nanjengoko engasebenzi. Uthi utyala imali engaphaya kwama-10,000 erandi ngenxa yemali ethe xhaxhe efunwa ngumasipala. Uthi umasipala khangazame ukudibana naye. Ndinabantwana, ndiwakhela bona lamagumbi ukuze ndikwazi ukuqeshisa ngawo, sigxothe ikati eziko kuba ndingaphangeli. Ngoku masipala uxuthi sonka emlonyeni. UJessica Sibula naye ukule meko, umbane wakhe wacinywa emva kokuba waphanza ukuhlawula i-1500 yeendleko zikamasipala atyhola ngokuba akazazi ukuba zezantoni. USibula uthi ungumsebenzi wasefama ufumana umvuzo we-800 ngenyanga, akayazi ukuba uza kuyithatha phi imali yokuvulelwa umbane. Abaqali bandicimela umbane ngaphambili, ndabhatala i-1500, ngoku bayaphinda bayawucima. Andinayo imali, ndisebenza iintsuku ezimbini ngeveki. Ukanti umasipala waseMusina uthi ngokomthetho unelungelo lokuhlawulisa abanini bezindlu. How that is done, they would issue out your compliance letters, and if those compliance letters are not responded to, then the municipality would take it upon itself to now start charging. It's called a residential encroachment. So we start charging that extra tariff towards those individuals because they are not in line with our scheme, LNG scheme, and they're also not in line with processes that were supposed to be properly followed. Umasipala ubongoze ababahlali kuba baye kwiiofisi zikamasipala ukufumana ingcaciso, bajonge nokuba abanakufikelela kwisivumelwano kusini na. Igunya abantu lezotshutshiso eMntla-Ntshona lithi uyabonakala umgama eselele ugangathile kumatyala orhwaphilizo nakuxhatshazwa ngokwesini. Nangona kunjalo, i-NPA eMntla-Ntshona iyanqwala ukuba usemkhulu umsebenzi omawenziwe ukutshutshisa amatyala aphathelene nezesondo, ngokukodwa njengoko amaxhoba enzinyelwa ngokuphinda abalisele inkundla ngeziganeko eziwehleleyo. Bazibiza ngelokuba ngamagqwetha amaxhoba olwaphulomthetho bejolise ekuncediseni umsebenzi wegunyabantu lezotshutshiso. Nangona besebenza ngokuzimisela, kodwa abusoloko bufumaneka ubulungisa. Kwaba njalo nakwityala lokubulawa kaPalesa Maruping nokwavusa umnyele kuluntu lwaseKhuma. Ke utlwa ke le botlhoko thata ka gonne ntho e etsagalang mo ga e ntle, ga go monate. Very sad, because we lost one of our family member. Wafunyanwa exhonyiwe kwindlu yale lokishi, kwaye nakubeni kwaye kwabanjwa abarhanelwa ababini, umtshutshisi akazange avume ukubatshutshisa ngelithi akukho bungqina baneleyo. Ukanti i-NPA ithi izuze umyinge okuma-83 ekhulwini, 83%, wokufunyaniswa belityala abarhanelwa kumatyala aphathelene nezesondo kulo nyaka-mali. Amanye amaziko axhasa amaxhoba ezesondo aqhwabele izandla ukuchotshelwa kwamatyala ezesondo. NPA is doing very well in cases of such, but however we feel that investigating officers must put more effort and do more investigations that these cases can have good of prosecution. Ikhona yona imingeni. You've got witnesses who are okay when you interview them, when they get to court, they just collapse. There's also corruption, because at times you interview a person, it's fine, but when they get into the witness box, you get, I don't remember. Nakubeni kukho ukuxhalaba ngokufakwa kwamatyala emva kwexesha enkundleni, ukusilela kwengxelo zophando lwe-DNA kunye nokugrogriswa kwamangqina, i-NPA inethemba lempumelelo kwidabi lokutshutshiswa kwabenzi bobubi. We have strong case against the accused, but the evidence that we have must be tested, and then the court will come with a decision. Kuthiwe isilumkiso esingqongqo kwizaphuli-mthetho. Ngoku masicaphule ezithe zaqaqamba kuvimba wehlabathi. Inkundla yaseGuatemala igwebo isakuba ngumongameli uOtto Perez nesekela lakhe uRoxanne Batetti iminyaka eli-16 benkolonkoloza eziseleni kumsinandozele wetyala othathe esi sibini kwitrone yolawulo salala sibaliwe. Cargos como máximos mandatarios. uPerez noBatetti batyholwa ngokuzitaphela intywenka ye-3.5 million yeedola zaseMelika. Abemi baseTibet abaselubhacweni eIndiya kumantla aseDharmasala babambe uqhankqalazo begxeka ilizwe laseChina ngemigaqo-nkqubo yokusiphula neengcambu ugilikanqo kagawulegeca icorona. In the name of zero COVID policy, they are repressing and torturing number of Han Chinese themselves and other community people who are under Chinese illegal occupation. Xa siqwela ingqokoqo, isigqibo selizwe lase-Indonesia sokwenza kube lityala ukuhlalisana nokwabelana ngesondo xa ungatshatanga kuza kuqhorha kanobomi ezokhenketho eBali. For me, I'm not agree with this idea, because as a tourist, I come to Bali, this beautiful island, to enjoy this wonderful view landscape with my girlfriend, right? So if I can't, stay with my girlfriend in the hotel together, I would think about it twice. Pikir tidak perlu khawatir. Uthi kudala ukhona lo mthetho, qha kungona siwucacisayo ngoku nokuqinisekisa ukuba amalungu entsapho kufuneka axele emapoliseni abantu ababelana ngesondo bengatshatanga. Ngaphambili ilizwe lase-Indonesia lakubhangisa ukukrexeza, kodwa intsha leyo kuba ongatshatanga akasayikwabelana ngesondo, kungenjalo baza kulala bebaliwe. Qongqololo. Ukanti apha ekhaya ziyabethabethana izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp malunga nomthetho wase-Indonesia wokuba abangatshatanga bangavunyelwa babelane ngesondo. Wamnandi-ke nokho lo mthetho ohlongozwa ezweni lase-Indonesia. Kuyacaca-ke kodwa phela ukuthi bona abanazo iy'ndleko ey'fana nathi uma kuthiwa abantu abangashadile kufanele balekelelane noma basizane ngokuthile. Kuyacaca ukuthi into zakhona yilula, kugqugquzelwa into ethi abantu mabashadane, angabikho umuntu ozothatha omunye bese eyamlahla. Abantu abazukuyiyeka le nto bayenzayo eyokuba babe bebonana nabanye emacaleni ngaxesha betshatile. Into abazawuyenza, bazawutshintsha indawo. Bayayazi uba ngaba abekho abantwana babo kwii-B&Bs, akukho bazali babo, kungekho namaqabane abo. Ngoku urhulumente ngathi ufuna ukwenza imali ngee-B&Bs. Umthetho umsasazi wase-Indonesia ndiyawuxhasa kakhulu, kangaba ndinombuzo endizibuza wona into yoba ufika nini apha eSouth Africa? Umthetho mawufike labantwini bangazange baqala uwusebenzisa kuba nzima, kodwa ixesha maliya liya abantu bafika bawujwayele. Yeyi, eminye imithetho yamanye amazwe, kodwa ke yona yinto entle leyo ngoba izawugwema ukukrexeza apha ebantwini. Mna ke bendiyinqwenela and ndiyazibuza uba aziba ifika nini apha eMzantsi Afrika. Yona hayi, linyathelo elihle. Mna lo mongameli ngaphetsheya mna kulo mthetho wakhe, ngoba kaloku xa uzotshata ndicinga ukutshatwa ngemali, funeka imali, imali esingenayo sonke singabantu ibakhona, kodwa ayibakhona ixesha elinye ukuthi sonke. Ngoxa ethetha kathi ngathi ngoku wonke umntu unemali yokutshata. Cha, lokhu kukuphuca abantu ilungelo labo lokuzithokozisa. Cha, ngeke nje izilungelo lento la eMzansi, singagcwala amajele sonke. Cishe nje u-90% ungahlala emajele impela la eMzansi. Hayi, iphulo lona lihle laphaya e-Indonesia, kodwa ke hayi kwicala lethu apha eMzantsi hayi asikho ready for lona. Hayi, sigrand thina sihlale kanje. Hayi, ndiwubona nje mna ngoku ohlukumeza abantu, ngoba kaloku hayi wonke umntu udalelwe ukuba makatshate. What if ngoku umntu ude wana-15 years engazange azimanye neqhina lomtshato, eyawuthini? Ngoba kaloku yindalo into yokuzabelana ngesondo. Iyaqala kwinyanga ezayo indebe yehlabathi kumdlalo wehoki, nalapho kuza kube kukho iqela leli kuyo. Iqela lamadoda eli lehoki liza kusingisa eIndiya. Nantsi ingxelo noZolani Moya eGqeberha. Umqeqeshi womdlalo wehoki uCheslin G udlale indima enkulu ukuza neziphumo ezincumisayo kweli qela lamadoda ehoki. Eli qela loMzantsi Afrika likugroup A namazwe afana ne-Argentina, Australia kunye neFrance. Eli qela liza kuthatha inxaxheba kwitumente yehlabathi yehoki eliza kusingathwa lilizwe lase-India ukuqala konyaka ozayo. Target those two games. I think if we can get points from those two games, we can easily make a quarter final. I think it will be a tough game against Australia. Lo nozinti uKamva Dyakala ufuna ukuzenzela igama kulo mdlalo. Lo kaDyakala uyinxalenye yeqela loMzantsi Afrika elinabadlali abangaphantsi kwiminyaka engama-21 ubudala. Ngondilapha ngoku tata, ndifuna nje usebenza ngebasics zam, qale ekuqaleni. Umqeqeshi omtsha weli qela uza kuqeshwa kunyaka ozayo. UMzantsi Afrika uza kuqubisana ne-Argentina kumdlalo walo wokuqala kwitumente yendebe yehlabathi yehoki. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Makube chosi kubehele. Mandibambe ngazibini kuwe Bhele apho ngomqulu wendaba, ndibulise kuwe Mzontsundu apha ekhaya. Ndikwamkela kaloku apha edeskeni yethu yemozulu nantsi ke yakutshanje. Kokokuqala masiqwalasele ingxelo yethu ke yemvula nomoya kutshanje. Khona ukusebekela futhi kuxhaphakile namhlanje phantse nje wonke umntla mpuma apha eMzantsi Afrika. Lezaa ndawo ke sizibiza uba zii-northern eastern parts zalapha ke eMzantsi Afrika, ngaye futhi ke la 60% phaa kumantla aseFree State, phofa ummangala moya ubhudla noko ngesandi esithanda baqatha phaya koBloemfontein, ukwehla kanjalo ke futhi ngayo lalisuthu amandla kwakhona kwelaa phondo lapha eMpuma Koloni, ngokumandla futhi KwaZulu-Natal, ephondweni lapha eMpumalanga, kanti naphakathi kwePretoria neJohannesburg ke namhlanje. Le meko ke yaqhuba ngomso, phofu ekuseni bavuswa zezaa zibhaxu zenkungu kwasekuseni phaya kulo lonke nje iphondo laseMpuma Koloni, ngamandla futhi emazantsi KwaZulu-Natal. Usaqhuba ke futhi la 60% phaya eLesotho, bule mandundu futhi lazulu kwakhona eBloemfontein, amazantsi eJohannesburg nasePretoria, ngokumandla kwakhona phaa kumazantsi eLimpopo nakhona phaa kwimpuma yelaphondo laseMpumalanga. Nazo ke mbukelo wam kaloku isasilumkiso sanamhlanje sendudumo ezimandla kakhulu phaya kumantla KwaZulu-Natal, embilini futhi eMpumalanga, nawo kaloku lamadlelo phaya eNorthern Cape, ngamandla phaya ko-Upington namhlanje. Kwakhona le meko futhi yaqhuba ngomso, kutshisa mpela kumantla ephondweni leNtshona Koloni naphaa kwimpuma yelaphondo laseMpuma Koloni. Nawo ke amaqondo wethu obushushu aphezulu namhlanje phaya eMahikeng eNorth West ku-28, iphole kamandi fana ke phofu naphaya eVryburg kuyatshisa ngamandla noxa kusibekele senditshilo eKimberley ngengqatsini ka-31, Bloemfontein kumbindi Free State ku-28, kanti kuyatshisa mpela futhi embindini eMzantsi Afrika eDiara ngengqatsini ka-31, ephondweni leMpuma Koloni koorhafu phaya kusatshisa kakhulu ngaye kaloku la 35, Kalandokhwe ibuye nje ibe ngu-34, kanti phaya eKomani Sada ngu-30, ze kuthi kwakhona phaya eMthatha ibuye ibe ngu-29, bupha kwintshona yelizwe phaa koSpringbok kwakhona ngama-31 namhlanje, kanti eVredendal kutshise futhi ngaye la 36. Ngokuhlwa nje Kimberley embindini kwakhona futhi 16, kusemandi noko phaya ngokuhlwa eDiara ngo-18, eRhafu futhi kwakulilo ke la-18. Kokugqibela phaya anciphile lamaqondo eSutherland ngalo la 10, kanti kokugqibela eKapa Lodumo ngu-16. Mnandi kuqhudeni, ndikuthanda kangaka, xesha lemyoli.